Seulama di duek PJ, hampir seluruh Aceh na konser. Nyoe harus neuteupeue. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mah Teungku nyang mubahgia, ka rôh lôn seutik video droeneuh. Nyang ka rôh lôn seutik video droeneuh, karena pembahasan droeneuh seulama di duek PJ nyan ubena rata sagoe ka dipuka konser. Beuneuteupeue Teungku meutuah. Beuneuteupeue. Sigohlom di duek PJ Gubernur Aceh, rata sagoe lahé konser. Lahé konser rata sagoe, bahkan kon konser mantong, nibak kafe-kafe pun na dipeugöt karaoke-karaoke. Jadi bèk jak peudaleh keu gob, nyoe kon beumakna lôn jak bila PJ nyan, PJ nyan pih kon bansa geutanyoe. Nyan, kon ureueng geutanyoe. Lôn teupeue kon hana lôn teupeue, tapi bèk meudaleh keu sidroe ureueng. Beuneuteupeue lé ureueng droeneuh, misi-misi ureueng droeneuh lôn teupeue. Nyan peubrôk gob, jak peuék caleg-caleg droe. Ka nyoe. Jadi Teungku meutuah bèk neujak peugah haba bangai, bèk neujak peudaleh keu PJ nyan. Sigohlom di duek PJ Gubernur gob, bansa gob ka lahé rata sagoe konser nyan. Jangankan di Banda Aceh dan di Langsa maupun di mana-mana, lam dayah pun lahé konser. Lam dayah lahé konser. Na peureulèe lôn peuleumah, nak lôn peuleumah inoe lôn buktikan jinoe. Jadi bèk meudaleh keu gob. Nyan, kon beumakna geutanyoe lôn hana kucintai syariat Islam, tapi syariat Islam seusunggoh jih buet gata-gata nyoe nyang obok-obok. Gata-gata nyoe nyang peuhanco syariat Islam lam nanggroe Aceh nyan. Jadi bèk meudaleh keu gob syedara meutuah. Nyan, nyoe kon beumakna lôn bantah, kon hana setuju deungon tingkah laku ureueng droeneuh, kon hana setuju deungon peulakuan ureueng droeneuh. Tapi ureueng droeneuh salah cara, salah neujieb ubat. Hanya memihak sebelah pihak. Sadar Teungku meutuah. Bèk jak peudaleh-peudaleh keu gob, keu PJ nyan. Lôn teupeue. Lôn cintai bansa Aceh, lôn cintai syariat Islam. Tapi sadar Teungku meutuah, sigohlom di duek PJ Gubernur luwa di nanggroe Aceh, masa PJ droe teuh nyang asli darah Aceh pih dipeulahé konser rata sagoe. Nyoe peue kon? Jadi bèk neujak peugah haba nyang kon-kon Teungku meutuah. Nyan, ureueng droeneuh gadôh neuteurimong amanah. Amanah si pulan, amanah si pulen. Seolah-olah na neutegakkan syariat Islam. Ka na lahé syariat Islam. Sigohlom di duek PJ nyan ka lahé syariat Islam di nanggroe Aceh. Tapi ureueng droeneuh cit nyang obok-obok. Sadar Teungku bacut. Beuhati-hati neupeugah haba. Nyoe lôn seutik video droe, lôn lakèe meu'ah beureuek that syedara meutuah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.